Shalom, horas semadi hita salbuna. Adorang sobongot hita tupar sauran nabadia, rap dohot debata, bitongatongan ni ganub bagasta, martamiang nahohong mahita, lahopahibulhon, roha dohot pikirata. Ulaon partangianga borninon, bukaotama di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, namano palangit dohot tanoon, di pasaor madamena tutot dimuna, amen rak mahita madok tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami, berek kami nadison, pinar mahamido hami salhu na nadison, sai asiro hamdi hami, sai pangolu hamion. Amin. Tapuji Tuhan ta, marende mahita. Asamar parangin atama dituhani hamu, gabi halomo asitutu, jalamar parbuehon nasa ulaon nadinggan, ido sahakna, tarsurat di surat tuhuria Kolose bidusada ayat 10, martangiang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala parasi rohana sumurung, dipangido rohamdo naeng mangulu jala martua hami sugut, nungaragam dalan na dibahiko manungguli rohanami, asa hutadahami hatuaon nasian hoi, dibaheni hupaserep hami manuaeng rohanami, mangido tuho, saileho mato dimna badia itu hami, asa porsea hami digodang ni holong ni roham, doho dengan ni basam, sai hutangi hok kami masoaram, na mangapoi hami ditiki parasi ni rohaun nuaeng, asa sahat hami Tuhan nguluan na pinaradim, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahatan itu hatta turpuk ni epistel di partangyangat tabor nginon, imana tersurat di Evangelium Yohanes bidualu, mamukasian ayat 30 rodi ayat 36, tajahama marsori-sorin, hujaha ayat 30, jahamu ayat 30 sada, dohot udukna. Songonom ma didok disi. Asa dinamak katahoni ibana torok magabay porsea di ibana. Dungi didok Yesus ma tuak ka Jahudi, naung gabe porsea di ibana. Molomian hamu di bagasan hatakku, sitong mahamu siseaku. Dungi tadaw muna mana sitongi, jala paluaon ni nasitongi mahamu, jadi di alusinasida ma ibana nin nama, pinopar ni si Abraham dohami, dangdung hami mangadup di halak, buasa dohonommu, paluaon ma hamu, dungi didok Yesus ma mangalusi, tutu si tutudo na hudokot tuhamu, hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa, dada totong hot di bagas anggo hatoban, anakido di sitotong. Molo di palua anaki hamu, namalua situtuma hamu. Ido sahakna tapauduk marohatta, martua manau bigi jalanau peop hatani debata. Amin.
Tapahibul marohata dinalaho marsaor doho hata ni debata. Dame ni debata na sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Hatani tuhata baritalas ni roha, ditongani parsauran partangyangat tabornginon, imana tersurat di 2 Musa bidu 4, mamukas yan ayat 10 rodi ayat 20 songonomma didok disi. Dungi laho masi Musa mulak tu si Jetro si matuanai, didok matu ibana, ualoas maahu laho asa mulak ahu, tu hahanggikku akan na di Misir, asa huida manang na mangolu do penasida, dungini na si Jetro matu si Musa, laho maho mardame-dame. Dungini na Jahuba matu si Musa di Midian, laho maho mulak tu Misir, ainung nga mate sudi halak akan atumahi hosam. Jadi dibuan si Musa majol mana dohot akka anakna, jala dipahudul na sida tu halode, asa mulak tu tano Misir, ditiup si Musa huhut tukot ni debata di bagasat tanganna. Dungini na Jahuba muse tu si Musa, ingot ma di hamumulakmu tu tano Misir, patupahon luhut halongangan di jolo ni Raja Parao, akan ahupasaha tu tanganmu, alai anggoahu patakangokku marohana, asa unang diloas bangsoi laho, dungi dohonomu matu Raja Parao, songono dohata ni Jahuba, anakku si hahaad do Israel, alai hatakku tuho, loas ma anakku laho, asa diului ahu, molotung majua ho mangaluas ibana, idama saibunuokku do anak buha bajum. Ido sahatna taidehon hangoluad do hatam. Salom horas ma dihita saluhuna. Salam sehat ma di sudihamu amanginang hahaanggi pinaribot ruas ni huria ni debata. Manang di dia pemaringanan tuhatta manotong mangaramoti daging dohot todita marlas ni roha. Margogo hita makkamonakon jala mamulus. Akaragam hamaolon namasa di partikian na parpudion. Taparade marohatta. Laho pahusor-husor hon hata ni tuhatta. Jamita di partangyangat tabornginon. Namarodolan debata na paluahon. Dihamuna saluhu na ruas ni huria na pinarhamaul ni Tuhatta Yesus Kristus. Marhite parjupangan di debata doho si Musa di dolok Horeb. Uju na marmaha biru-biru ni si matuana ibana. Di pasahat debata mahatana tu ibana didok. Nunga takas huida pardangolan di bangsokku na di tano Misiri. Jalanunga hutangi hon anggu-anggu na sidai. Maradopon akkap napasosak-sosak na sida. Ainunga huboto parniahapan nasidai. Alani ubahituat ahu paluahon nasida siat tangan ni halak Misir. Jala parwarhon nasida siat tanoon. Tutano nadinggan jala nalabas. Tutano habauran ni susu doho situat ni luba. Tutano inganan ni halak Kanan. Dohot Heti, dohot Amori, dohot Perisi, dohot Hepi, dohot Jebusi. Opelaho maho suruokku maho tumopok Raja Firaun asa di parwarho bangsokku halak Israeli siam Misir. Tarsurak mai di 2 Musa bidutulu
ayat pitu rodi ayat sianang ayat 10. Dungi ditotopo si Musa ma di bagasa rohana naing mulak tu Misir, mangasaho padonganion di debata. Marhiti akka tadda halongangan si patupaon di debata, di jolo ni Raja Parao, naing patarida honon na hagogon di debata, laho paluaho bangsona, jalan asutagamon adong natuk mangabak sakap ni debata Jahuba. Si pahusor-husorot na parjulo, di jo laho paluaho bangsona. Nunga nania lelengna si Musa maringat di Midian. Jalanunga tipak marhasonangan ngoluna di si rabdoho jolmana nangakayana konna. Alai marhiti trupukot taida dada hola rikok didirina hape ngolu ni si Musa. Marhiti pajowon di debata naikom marguna dotong ngoluna tu halak na asing. Ima donga sabangsona Israel na adong di parhatubanan Misir. Akka halak na tarsosak jalan asai mangangguhi tu debata. Diului si Musa do parsuru ni debata, ati pesa sitong na dang ulaw namura jalan aneangi. Borhat do ibana mangasahok kaporsyaon na. Natuk do debata mangaramoti ibana sian na samara. Jala margogo do debata, patulus so sakap na marhite ngoluna. Tarlumobi dung bibege ibana hata ni debata na patuguhon, na madok, laho maho mulat tu Misir. Ainung nga mate sude halak akan natumahi hosam di ayat 10 sia. Laos ido si pahusor-husorota di ganu rohatta, ngolutta dada holam marguna di dirita, alai tarjou do hita asa olo gabe parhitian di debata, paluahon akan atar sosak jalana ginosa-gosa di Portibion. Totu pajowon di debata dada somardonga jaminan padonganion nang pangaramotion. Asal ma olo hita suruon na, Tuhat tamar porang humokop pita, asal hohop pita. Taida tersurat di 2 Musa bindu 14 ayat 14. Si pahusor-husoron na paduahon. Dangadong natuk mangabak sakak ni debata. Di boto debatado, koras doh takang ni rohan ni Raja Parao, nasotagamon mitor loasonna jala pasobonna, bangso Israel haruar siap parhatubanani. Ainung ngatung marbilang-bilang rajai, dohotak kapangituay ni bangso Misir, parutungan nasida sian namar hatubaton hala Israel ujui. Alaidang tuduk debata tutahi dohot hagiok ni jolma. Balik sanaing do pataridahonon ni debata hagogoon na. Di jolo ni mata ni Raja Parao, dohot sado hala Misir. Nasokal jala dakka suhatan hagogon di debata. Ido ubahen ditonai debata si Musa, di ayat 20 sada di dok. Ingot ma di hamumulakmu tu tano Misir, patupahon luhut halongangan, di jolo ni Raja Firaun, nang akka nahupasaha tu tangammu. Marhiti akka tadda halongangan dabalgai, naing makatai jala mardabu-dabu debata dohok bangso Misir, naung puluk roha manusai jala mabahe marniahap anak nai, ay takas do didok debata, anakku si hahaad do Israel, ayat 22. Di pataridahon debata do hina arga ni anak nai di jolo ni bangso silebani. Di hokop do Israel, pola ibana sa diri tuat laho paluahon manang memerdekakan nasida. Jaladang tanggung-tanggung ancaman di debata tu bangso Misir. Molosai di dati do pemartakang ni roha, jaladang olo uduk tu debata mangului hatana, laho paruarhon Israel siap parhatubanani, hamateam majabbar nasida. Ai bunuon ni debatama anak buah baju ni halak Misir. Si pahusor-husoron ni rohatta. Dangadong natuk mangabak sakak ni debata laho paluaho bangsona. Aidang tartiopi Portibion akka yanakonna asaunang marlas ni roha. Si pata memang adong do akka partikian. Naikom marukil jala mangai jolmai. Molomasa akka ragam hasusa di tonga-tongani obasna. Songo situasi pandemi na taadopi di partikian waing. Gabi humasusa, jala hirana targogo ngoluta. Alai iko marpos ni roha do hita tu debata, aituk do debata laho paluahon, jala memerdekahon ngoluta. Amen taidehon pasu-pasu hatami.
martangiang mahita. Mauliate ma disakkamu na balgay ali Tuhan, naong pinapatarmo tuhuriam. Gabigad dalas ni roha, jala ulup-ulup nito dinami. Ay hamonangan haluaw do hape jabar nami. Ati pemasa huwa do pihami akaragam hamaulo ditonga-tonga ni pardalan ningulo nami. Patugu maroha nami tujulanon ali debata nami. Asa unangadong naganggu jalalomos roha ni akaruas ni huriam. Alay saluhut na hami marpos ni roha mga sahon hatam. Mga sahon nasi ni roham. Asa o dihonommu jala paluawmu hami. Siya nakaragam hasusaani. Ramoti masaluhu ruas ni huriam di dia pemaringanan. Saluhu sonang soharibu-ribuan. Margogo mangula akka ulaw siganopari. Jala margogo patupahon na umuli di jolo ni debata. Marhite pelean na mangulu. Tau hasangapon hamuliaw di debata. Mauliate madihuali Tuhan. Oloy matangiang pangiduan nami. Di bagasan guarni anakmu Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasada marohata martangiang pasahat to piliat datu debata. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Kijang. Hodo harorwan ni pasu-pasu doho silehon-lehon. Rodiaka dinggan basa na mauliutus. Mauliate mahuso paho kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo modu nami. Hupasahat hami matuho diri nami. Nang sian nani leho mitu hami. Sai jalo may gabi pilihan na husus di adopanmu. Asi maroham. Sai pasu-pasu mapilihan na hupasahat hami tuho. Asa hupar hasiak kami. Laho patipulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dimna babiyay. Asalam patar huida jala huboto hami. Godang nisi leho-lehommu di hami. Sai ajari mahami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat to pilihan nami. Dalam laho pasangapoko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahmah hita mangido di tangiang hato patay. Ale aman nami na di Banua Kijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma haracaonmu. Sai sau malomoni roham. Di Banua Tuangaos songon na di Banua Kijang. Leho matu hami sadarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togi hutu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na punah harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saleleng ni leleng na. Amen. Jalo hamu papasu-pasu siap debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala sai asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur ho madamena. Tugaluk to di munabi. Amen.